Afgelopen zaterdagavond vond in Hulst een speciale editie van Popmonument plaats in samenwerking met Vestrock. De muziek liep uiteen van rustig naar hard, met lokale helden als muziekvereniging De Klinkse Bossen tot poplegendes als Spinvis. Ook voor nieuw talent had het evenement oog. Een voorbeeld daarvan is de Ierse band Epilogue. We spraken ze na hun optreden. Great to have the opportunity. It was our first time playing abroad, so it's very good. The festival is a great setup to let bands like us play abroad. Oh yeah, that's great. Did you have some time to explore the city before you played here? Not much, to be fair, but from what we have seen, it's beautiful. The church behind us looks amazing. Lovely church behind very us. Chill, very peaceful, yeah. A lot of nice people we've met here. Yeah, everybody's very lovely. nice. Yeah. Were you nervous playing abroad, or did you just think what's your schedule? Yeah. It's we're nervous to like play in front of a completely different. It's not only a completely different crowd, but a completely different culture. Yeah. So, we were a little bit nervous. Once we kind of got settled in, I think it was brilliant. Like we loved every second of it. That's great. Denkt u vaak aan geld of aan iemand van de zaak? Vindt u oesters van het openbaar vervoer? Dom als een ander, verlicht als een leeuw, hou ik mijn ogen dicht voor het felle zomerlicht. Bijna niet te vatten. Van de winternacht is sneeuw. Tijd is